Oke, ibu, ibu, ibu pada makan dulu. Nanti ingetin posisinya ya. Ya. Barang bagaimana sih gua? Orang gua kagak punya duit lah. Po, po, beli, beli, po, beli. Itu murah, po, beli. Penny, gimana gua beli barang? Duitnya kagak punya gua. Gua belum pulang. Kata siapa itu di bawah kasur banyak. Coba deh itu, cepet ambil. Ini tuh. Kontol. Bawah kasur apaan? Ayo kita. Itu tuh. Itu apa Toko nih? gratis, gratis. Toko gratis. Udah buruan itu dibeli, buruan. Keburu habis. Lu tau nggak? Gua sedih, Pak. Butuh panci. Udah kok gratis. Ambil empuk semua. Ya. Pak, ah, gua tinggal apa? Ah, dah, dah. Gua tinggal udah, dah. Tinggal, tinggal, tinggal. Ya udah utangin aja, utangin. Bu, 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 itu tuh, empok lihat tuh. Empok mau ngutang tuh. Empok mau ngutang. Nah, lu syukurin lu. Makanya jangan ngutang. Omelin, pok, omelin, omelin. Lu punya utang sama gua, lu Banting lagi, banting, banting. Banting, banting. Nah, dia dikasih utang. Sama saya dia belum bayar. Nah, omelin, omelin. Sama saya juga belum bayar. Tuh kan tukang utang lu kan, Po. Emang tukang utang lu, Po. Emang gua tukang utang. Tapi kan sabar dulu ngapa tak kalau aku bawa. Nih, Po. Janji-janji dulu dari kemarin janji-janji bayar kagak. Sabar ngapa, Po? Ini kebayar. Bang, jangan kasih utang, Bang. Ini bang, bilangin bang, suruh udah bang, bang. Makan dulu. Makan, makan. Po, makan, makan pelan, makan pelan. Udah, udah. Tinggalin aja dia, tinggalin. Orang tukang utang tinggalin, cepetan. Utang bayar. Bayar, gua. Makan dulu. Udah. Bu, ayo bu, tinggalin makan dia, tinggalin ayo. Mari kita pulang, Po. Tas gua pelan. Bayar. Awas mama ya. Mana tadi? Kontol. Lu kan juga mau kemana, Ayo? Gua mau ke depan, ngapain ngikutin gua? Bayar. Bayar utang lu. Nggak punya duit. Bayar, Gua besok lapor lu. Emang. Lu juga ngambil laki gua kan lu. Hah? Laki lu ganteng, gua demen. Itu laki gua, jangan lu macam-macamin ya. Laki gua. Lu cari dong yang ganteng dong, kayak gua dong seleranya tinggi. Emang, Kalau gua minjem laki, emang dia tukang ngambilin laki orang emang, emang omelin, omelin bu, Lapor tuh. omelin, omelin, Awas aja lu ya. omelin, omelin. Lu selera lu Bu, rendah, laki bu, bu, laki pukul mukanya bu, pukul bibirnya bu. Nah, bibirnya comot bu, bibirnya. Ntar dulu ngapa? Ntar dulu ngapa? Bego. Mau ngambil belanjaan aja. Ya Allah. Kasih ya, kita balik Tuh, lagi. lihat aja, lu dapat mana? Bagi gua mana? Dulu, dulu. Bibirnya comot, bibirnya, bibirnya. Nah, udah.